I tū te hui ā-tau a te Whakaruruhau o Ngā Reo Irirangi Māori i Tāmaki Makaurau i te rā nei. Nā wai tēnei hui i nui? Kātahi ka nui kē atu i te whakatau a te Minita Whakawhanake Māori kia arotake i te ao pāpāho Māori. Anei rā a Hānia Douglas. Ko ngā kanohi o te ao reo irirangi ā-iwi e matapaki ana i te āpōpō o te rāngai. Ko tēnei hui, ko te hui ā-tau a te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori, ka tū ia te tau, ia te tau. Engari, kai te tino harikoa au i tae mai te nuinga o te, o te, o ngā reo irirangi Māori, me pēnei ake pea te kōrero, kai te tino aroha nui tonu rā, rā. Tātou, o mātou, ki te kaupapa. He rāngai e noho mānukanuka ana i te arotake nui mō te ao pāpāho Māori. Heoi anō, hei tā Rāwiri Waru o te Whakaruruhau o ngā Reo Irirangi Māori, mehemea ko te reo Māori tonu te pou o te whare, e kore te kaupapa e hinga. Kia noho tonu ko te reo Māori ki te kōtihi o ngā whakaaro i ngā wā katoa. Ki te peraka tātou, Ka whakapono, e whakapono ana au kei te huarahi tika kē ngā reo irirangi Māori. I tae ake Te Māngai Pāho ki te kōrero i ngā take o te wā. Hei tā Larry Parr, ko te whakawhanaketanga te aronga nui. Ētahi o ngā ngā kaupapa e mahi ana i te wā nei e pai ana. Ā, heoti, ā, kei tāwhiti, ā, ētahi atu kaupapa, ētahi atu āhuatanga. I kōrero hoki a Larry Parr, Kāore he hua o te tuku pūtea hou ki te kore ngā reo irirangi e whai rautaki whakawhanake. Engari, hei tā Rāwiri Waru, katahi te pōhēhē. Hei, kāo, ko te moni kei te tukua mai ki a matou, he moni hei whakahaere i te reo, i ngā mahi reo irirangi. Ehara i te mea, mehemea kei te hihia rātou ki te tāpiri atu anō he kōrero, he mahi ki tēnei, ki a matou, ki ngā reo irirangi, ā tēnā, me tāpiri hoki mai, te pūtea. Engari tērā te anamata o te kaupapa e tārewa tonu ana, he nui hoki ngā wawata. Me mahi tahi ia reo irirangi i te taha o tōna iwi kia mahi tahi te tokorua. Kei te mōhio rātou ki ō rātou hapori, kei te mōhio rātou ki ngā hiahia o ō rātou nā iwi, ērā mea katoa. Anei, kei a rātou, mātou, ngā kōrero hei hāpai i tēnei arotake e haere ake nei. Nā reira, kei a, e whakapono ana au kia, kei a mātou kē te rongoā. Hei te otinga o te arotake a te kāwanatanga, tau ai pea te puawaitanga o ēnei wawata, te hurumututanga rānei. Hania Douglas, Te Karere.